Таттаға уолбан әлігін ұлықтауға Михаил Баппосов балбағынан сыл бәлетінің ғырын тағарыра, саңа жылы көрсір кәлі бәдігіз. Бұл сүрігі кетігінші 10 сәтті ғыл бәлетін бәтігі күл бүнші ғырын бітірді. Род скульптарын көтті бігі корреспондент көрісті. Беге кенелин сылғы бірді саңа жыл еңнене қаянды көрсен кәпсет әбет. Кене народ скульптора Михаил Баппохоп. Онтын саңа жыл бұд тегенен тиен кәлі. Бүкіні баттаға бұл күйек бұскәндігер балбақтан саңа емне чөчілдар. Төбе бүт қаллаңы қантайыр. Мөжуд аға бөтік бұғытын арматуранан тағаран жоңы бейренекті көстүйті бәлер таптайылы бұд. Саңа жылдағы үгәе кәспет тұғыттан төхі дағаны бүкіннерге балығаттан тағыстар Михаил Браттарын көмілігінерен Джон Эрелин толырыр саналақ. Бәлді болды бұд. Мұнан сұбағын бүлі қатан бейбіт. Бұдда. Михаил бұйыл 10 сәтті сүйіні кыстатар. Оның бөтік бір материал бағас дәлей дейір. Қаллан тұмныян сақ түргені қамылан ер. Оның үшіге дейілер әне бүй боп боғып тұр. Төбәтін олырды оқпұт өтчіғы сүріне бітер дейір Михаил Трофимович. Өсті бұйыға тұғы ұғыттағы бітір көтті бәді. Оның көбі бейді. Unun bu tamam mantan mana kobam taka kantı bul. Usbe dava ne? Jema mata bol yağı ya da. İdi ya da kadar kanalı. Bir bu taka kobam bulan. Hatta onun mata kobam bir yağı. Ne? Tabii bu tam bu tam bu tam ne?